Nyob zoo na yom, lub sij hawm no kuv rov qab los tham txog quảng cáo Facebook na yom. Quảng cáo Facebook mas nws muaj ob yam tseem ceeb na yom, peb yuav tsum để ý thiab yuav tsum saib na yom. Thib ib mas yog nội dung na yom, thib ob mas yog tạo chiến dịch quảng cáo na yom. Nội dung mas nws muaj cov ntaub ntawv hauv ko peb sau li cas na, duab na, video na yom, nws muaj peb yam na. Lên chiến dịch quảng cáo mas thaum peb mus nhắm mục tiêu, muab hais tias yog target đối tượng khách hàng na, nws kuj muaj peb yam na yom, peb yam na. Thib ib mas yog nhân khẩu học na yom, thib ob mas yog sở thích, thib peb mas yog hành vi na yom. Feem coob lub sij hawm no peb chạy quảng cáo ces peb tsuas chạy quảng cáo nhân khẩu học xwb na yom. Sở thích, hành vi mas peb kuj tsis quan tâm ntau na yom, vim yog cov tib neeg lub sij hawm no tab tom tsawg thiab tsis cạnh tranh nws coob thiab ua li ntawd peb yooj yim tập trung nhân khẩu học li ntawd twb muaj qhua lawm na. Yog tom qab no muaj cạnh tranh loj tuaj lawm, thaum no mas peb yuav tsum quan tâm txog sở thích thiab hành vi na. Thaum no mas thiaj yog thaum tias cạnh tranh thooj nkaus li Nyab Laj nyem no yom. Peb Hmoob lub sij hawm no mas cov tib neeg los muag khoom thiab chạy quảng cáo sau ko tseem tsawg na, ces ua li ntawd chạy quảng cáo tab tom rẻ thiab chạy quảng cáo tab tom cạnh tranh tab tom tsis tau muaj zog. Yog peb los chạy quảng cáo peb tsuas tập trung paub nhân khẩu học xwb ces ua li ntawd peb twb muag tau khoom mus na yom. Chạy quảng cáo mas nws yog ib tug tias nyob saum online ko nws yog ib tug đòn bẩy na, đòn bẩy zoo kawg rau peb cov los muag khoom txawj paub chạy quảng cáo na. Chạy quảng cáo ces thaum peb muaj ib co nội dung, peb xếp tau quảng cáo lossis lên cam na, tạo tau chiến dịch quảng cáo zoo lawm, thaum ntawd ces peb tsuas nyob teb qhua thiab muag khoom mus xwb na. Peb kuj tsis poob sij hawm los ua ntxiv lwm yam video thiab duab thiab tso saum ko ntau li ntau na. Li no thiaj li tias yog quảng cáo na. Tab sis yog qhov zoo tshaj ces peb yuav tsum, thaum peb los quảng cáo peb teb qhua lawm los peb kuj muaj cov video thiab cov duab cov nội dung ko kom nws mus tso saum peb tus tsab muag khoom kom nws đều đều. Ua li ntawd nws kuj yog ib qho tias uy tín thiab giá trị thiab peb tab tom kom cov qhua los pom, cov qhua paub tias peb tab tom tồn tại saum internet, peb tab tom ua neej saum ko na, ntawd peb thiaj yooj yim muag tau khoom mus na yom. Nco ntsoov ob yam rau peb na yom. Thib ib mas yog nội dung na, muab hais tias yog nội dung marketing na yom. Thib ob mas yog nhắm mục tiêu rau cov tib neeg, tạo quảng cáo nhắm mục tiêu rau cov tib neeg hais tias nhân khẩu học xwb na. Lub sij hawm no peb tập trung rau nhắm mục tiêu nhân khẩu học ua ntej na. Tom qab no yog muaj cạnh tranh loj tuaj thaum no peb mam li tập trung rau sở thích thiab hành vi na. Nco ntsoov na, xav kom peb cạnh tranh tau thiab muag tau peb cov khoom kom nws mus tau zoo thiab xav kom peb nrhiav tau ib tug khoom tab tom muaj xu hướng, tab tom muaj trend na, ces thaum ntawd koj yuav tsum tập trung peb yam no huv si na. Thaum tom qhov chaw quảng cáo nws, lawv Facebook na, lawv pub rau peb muaj peb yam no kuv rov qab hais ntxiv rau peb kom peb to taub na. Ib mas yog nhân khẩu học na, ob mas yog sở thích, peb mas yog hành vi na yom. Kuv giải thích me ntsis rau peb to taub nhân khẩu học dab tsi na. Nhân khẩu học mas yog peb nyob rau hauv twg na, thooj nkaus li peb daim sổ hộ khẩu xwb mas. Ces peb nyob rau hauv twg, peb hnub nyoog li cas, peb yog poj niam lossis txiv neej na. Qhov no mas yog nhân khẩu học na. Sở thích na, sở thích Facebook muab coj mus quy li no na. Sở thích Facebook pom tias koj tab tom siv máy dab tsi na yom. Koj tab tom siv máy iPhone lossis máy Samsung lossis máy Vivo, lossis chuyên sâu me ntsis lawv tias koj tab tom siv hãng điện thoại iOS lossis Android na yom. Qhov no mas yog sở thích na. Thib peb mas yog hành vi na, hành vi mas nws yog li no na, hành vi mas yog nws tsis yog nyob ib qhov na yom. Hành vi mas nws yog chuyển động na. Facebook pom peb yog ib tug tib neeg đăng bài mus tso saum ko na, es peb yog ib tug tib neeg puas yog đi du lịch na, puas yog ib tug tib neeg ua video thiab quay vlog tej ntawd mus los chuyển động tej ntawd na. Es li ntawd ces Facebook thiaj li paub tias peb tab tom nyob qhov twg, lub sij hawm peb nyob twg na. Lawv định, lawv muab thaum peb đăng bài peb thả ghi na, thả ghi hais tias vị trí na, Facebook paub tias peb yog ib tug tib neeg chuyển động na, li ntawd thiaj hais tias yog hành vi na yom. Ok, peb yuav tsum để ý qhov no na, vim yog lub sij hawm no ces tib neeg nyob saum ko chạy quảng cáo kuj tsawg tsis tau cạnh tranh na, ces peb tsis để ý tej no na. Tab sis kuv ntseeg xyoo 2024 no dhau mus mas tej zaum mas cov tib neeg los paub chạy quảng cáo yog peb Hmoob xwb, paub coob zuj zus tuaj na. Ces yog koj xav kom koj cạnh tranh tau thiab tồn tại tau saum online na, yuav tsum los nug thiab koj thiaj paub tias yam twg yog yam tseem ceeb koj yuav tsum muab coj tso koj lub hlwb na lossis lub siab. Es li ntawd thaum nws cạnh tranh quav thaum ntawd mas koj thiaj li paub tias yam twg yog yam tseem ceeb, es ua li ko koj thiaj li cạnh tranh tau, koj thiaj nyob tau saum online kom koj cov hauj lwm thiaj loj hlob na. Yuav tsum paub qhov no na, qhov no mas peb txhob tso tseg na, vim yog saum online no mas peb kuj tsis paub tias peb cov đối thủ cạnh tranh, cov muag khoom thooj nkaus li peb lawv tab tom ua dab tsi na. Peb tsuas paub na, peb tsuas paub thaum peb mus nkag saib lawv ua dab tsi peb thiaj paub xwb na, lawv đăng bài li cas. Peb muaj ib qho hais tias thaum peb los muag khoom ntau lub hlis thiab ntau mus ntev mus ces peb twb paub tias thaum peb mus saib lawv đăng bài lossis lawv ua dab tsi saum ko na es peb thiaj paub tias lawv tab tom ua dab tsi, lawv tab tom lên kế hoạch li cas, peb tsuas đoán tau tầm 50-50. Es ua li ntawd peb thiaj li paub lên kế hoạch kịch bản rau peb tus kheej. Ua li ntawd peb txoj hauj lwm nws thiaj li loj hlob, peb thiaj cạnh tranh tau, peb thiaj nyob tau saum online na. Es peb txhob txhawj ib tsam peb poob qab na, vim yog saum online ko tib neeg coob kawg thiab na. Ua li ntawd peb thiaj li loj hlob tau na yom. Peb yuav tsum kawm hloov, sawv khov kho maj mam ua kom nws đều đều, muaj ib qho tias nhất quán nhất quán na, kỷ luật peb tus kheej thiab kỷ luật na. Ces ua li ntawd peb thiaj li nyob tau saum ko thiab thiaj li muag tau khoom mus na. Ua dab tsi yog nws yeej tsis yooj yim thaum peb los nyob saum online thiab muag khoom na, txawm Facebook quảng cáo Facebook los ib yam nkaus na yom. Nco ntsoov na yom. Hnub no kuv muaj ob zaj rau peb na, yog peb yog ib tug tib neeg quảng cáo na, peb yuav tsum paub ob zaj no thiab peb yuav tsum khaws cia ob zaj no rau hauv peb lub hlwb, xav mus xav lug, muaj lub tswv yim twg muab coj mus sau co cia zoo zoo, maj mam siv, maj mam kawm, maj mam loj hlob li no nws thiaj li ruaj na. Ib mas yog nội dung no yom, ob mas yog tạo chiến dịch quảng cáo na yom. Nco ntsoov ob yam no. Tạo chiến dịch quảng cáo mas yog nws tsis muaj dab tsi thay đổi, tsis muaj dab tsi cạnh tranh, ces kuj tsis ua cas. Tab sis thaum muaj tib neeg los cạnh tranh ib dòng sản phẩm koj tab tom muag ko thiab ces thaum no mas cạnh tranh na, thaum no mas koj yuav tsum để ý txog dab tsi no. Ib mas yog nhân khẩu học, ob mas yog sở thích, peb mas yog hành vi na. Nco ntsoov cov lus kuv hais no na. Lub sij hawm no tej zaum koj kuj tsis xav li cas tab sis kuv paub ntsoov tias xyoo 2024 no mus na, cov tib neeg paub quảng cáo coob zuj zus zuj zus ncia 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 tuaj mas koj yuav tsum để ý cov no na, thiaj li ua tau mus na. No yog ib qho tias mẹo tib rau koj na. Nyob zoo na, muaj dab tsi xav nug comment hauv qab no, kuv mam los teb nej txhua tus na yom.